Tede Vanuatu hemi gat wan niufala praem minista long medel blong plante politikol instabiliti. Man we palamen hemi elektem i no niu long posisen ya, be hemi wan we i bin holem taet stabiliti long 4 yia. Keith Ingei i ripot. I, Charlot Salwai Dabimasmas. I, Charlot Salwai Dabimasmas. Do swear. Presiden blong RMC hemi tekem posisen olsem wan praem minista namba 2 taem afta klosap 10 manis blong politikol instabiliti sins jeneral eleksen long Novemba 2022 afta long wan snap eleksen. Salwai we i kamaot long aelan blong Pentecost hemi namba 1 long tri lida blong aelan we oli kam holem posisen ya olsem praem minista. Hemi onli praem minista afta long 1996 we hemi save finisim 4 yia tem blong hem olsem wan praem minista. Hemi sev olsem praem minista long 2016 kasem 2020 blong komplitim 4 yia tem blong hem olsem wan praem minista afta long UMP Maxime Carlo Korman 15 yia bifo long hem. Long palamen, Honorabol Charlot Salwai Dabimasmas hemi talem sore long Ripablik blong Vanuatu folem ol pas aksen olsem we hemi kosem kantri ya o kosem harem nogud long pipol. Yumi no kasem 12 mans yet afta establishment blong gavman blong Honorabol Mau Koro. I lidim afta long snap eleksen blong Oktoba 2022. Be tede hemi namba 2 taem nao we yumi jenisim gavman. Mi talem sore long pas las gavman, be yumi stap long wan kaen sistem blong demokrasi we taem namba blong ol memba blong palamen i muv i go long wan saed, jenis blong gavman hemi stap folem. Mista Salwai hemi bin pas long kot long Ogis 2020 long ol jaj blong korapsen mo braeberi. Salwai hemi fesem tu jaj blong perjury. Long Novemba 2020 hemi pas long kot mo jaj hemi handem daon wan saspended sentens blong 2 yia. Foma presiden blong Ripablik blong Vanuatu, His Excellency Talis Obed Moses, hemi padonem Mista Salwai long Septemba 2021 blong alaoem hem i save holem pablik ofis. Long snap eleksen blong 13 Oktoba 2020, Mista Salwai hemi elekted mo kambak insaed long palamen. Olsem presiden blong reunification blong olgeta moderates, plante politikol analaesa i tokbaot Salwai olsem wan koalisen bilda from skil blong hem blong mentenem politikol koalisen. Afta long 1996 tem blong Maxime Carlo Korman, i gat plante politikol instabiliti afta we plante smolsmol pati i girap, ol bigfala pati i brokbrok. Mista Salwai nao hemi holem taet olgeta pati bakegen, nomata hemi fesem plante mosen, be hemi komplitim 4 yia. Hemi wan nara taem bakegen we Honorabol Charlot Salwai bae hemi gat opotuniti blong lid insaed long taem we kantri hemi nidim wan stabiliti. Mo sapos hemi mentenem wan united koalisen, bae hemi save komplitim 4 yia tem. Hemi wan situesen we onli koalisen grup memba blong hem i save disaedem. Keith Ingei, VBTC News.